Top story of the day, ginanunsyo ni President Ferdinand Marcos Jr. ang rollback sa presyo sa produktong petrolyo subong nga semana. Kumpirmasyon ni sa nanginuna nga pahayag sa Department of Energy nga may pagnubo na gidman sa presyo sa labing unang ation halin sa nagsugod ng giyera sa Middle East. Yari ang rollback suno kay Presidente Marcos. Sa diesel, 20 pesos and 89 centavos per liter. Sa liwat sa diesel, 20 pesos and 89 centavos sa kada litro. Sa gasolina, 4 pesos and 43 centavos sa kada litro. Sa liwat, 4 pesos and 43 centavos sa kada litro. Samtang sa kerosene naman, 8 pesos and 50 centavos sa kada litro. Sa liwat sa kerosene, 8 pesos and 50 centavos sa kada litro ang rollback. Sunod kay Marcos, dako na ini nga bulig sa mga driver, sa mga commuter, kagtag sa kapamilya nga Pilipino nga apektado sa mataas nga presyo sang krudo. Ginako man sang presidente nga bisan dako ini nga bulig, hindi ini bastante. Amo gani suno sa iya nga tayuyon ang bulig sang gobyerno. Hindi magunta ang gobyerno suno sa iya tubtob nga wala na panubo ang gasto sa biyahe, pagkaon, kag sa pangkabugusan nga pagpangabuhi. Nagpasalig si Presidente Marcos nga sa masunod nga sinimana kag ginadlaw may iga-anunsyo pa sa kaangot sa mga masunod nga tikang sang gobyerno. Simula Martes, Abril na ang 14, may malaking rollback sa presyo ng langis. Malaking tulong ito lalo na sa ating mga driver, sa mga commuter at sa bawat pamilyang Pilipino na araw-araw naapektuhan ng mataas ng presyo ng krudo. Hindi pa ito sapat, kaya tuloy-tuloy naman ang ginagawa ng inyong pamahalaan para maibsan ang epekto nito sa inyong pang-araw-araw na buhay. Hindi po tayo titigil hanggat hindi natin napababa ang gasto sa biyahe, sa pagkain at sa kabuuang pamumuhay ng ating mga kababayan. Sa mga susunod na araw at linggo, may aanunsya po ko na mga dagdag na hakbang at tulong mula sa gobyerno. Hindi nating hahayaang mapabayaan ang bawat Pilipino sa gitna ng mga hamong ito. Kaya tuloy-tuloy ang trabaho ng pamahalaan nang may maramdaman na ginhawa ang bawat pamilya. At yan ang tinututukan namin araw-araw. Si Presidente Marcos, balantayan man sa mga adlaw ang posible nga pagwasang desisyon ni Marcos kangot sa excise tax sa produktong petrolyo. Ginpahayag ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro ini nga petsa marapos gin-question sa mga kritiko kung isuspend pa bala o kung buhina ni Marcos ang buwis agud mabuligan man ang tanan. Sang nagligad nga semana nagsapol ang presidente sa cabinet officials agud nga diskusyonan ang mga intervention sa tunga sang epekto sang giyera sa Middle East.